Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime yapacağım. Yani pek de güzel bir şey olacağını düşünmüyorum. Neyse hadi başlayalım. Malzemelerimi sayacağım ilk önce. İlk önce böyle bir su bazlı tutkalım var. Şöyle zaten sıvı yapıştırıcı slime için falan yazıyor. Bunu kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bir de boya katmayacağım arkadaşlar. Kendisi zaten renkli kırmızı. Bir sürü renk vardı. Sarı falan vardı. Sarı şeffaf. Yeşil falan yani. Şöyle bir simim var. Bir de tıraş köpüğü. Borakslı su olmazsa olmazımız. Ve normal su. Arkadaşlar bir de böyle kaba ihtiyacımız var ve kaşığa. Boraks suyu ile ılık suyla yapmanız gerekmiyor. Soğuk suyu da olur. Benim zaten şu anda soğuk. Geçen videolarımda da söylemiştim bunu. İlk önce tutkalımızı ekliyoruz. Ne kadar büyüklükte olmasını istiyorsanız o kadar ekleyin. Oo, çok güzel, harika bir renk. Bence yeter bu kadar. Şöyle bir şey oldu. Bunu karıştıralım. Aslında bunu karıştırmaya gerek yok arkadaşlar. İçinde hiçbir şey yok çünkü. Yeter bence. Karıştırmaya bile gerek yok aslında. Tutkal eklediğimizin yarısı kadar su ekleyeceğiz. Yeter bence. Bu su ne yapıyor diye sorarsanız böyle inceleştiriyor. Bir de daha fazla akışkan olmasını sağlıyor. Şu anda ben pamuklu bir slime yapacağım. Şimdi ben bunu karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu gördüğünüz gibi karıştırdım. Böyle güzel bir kıvam aldı. Diğerine göre daha akışkan. Şimdi böyle şeyimizi ekleyeceğiz. Evet, bunu ekleyeceğiz. İlk önce bunu ekleyeceğiz gibi geldi. Oo, kabarıyor arkadaşlar. Şöyle. Biraz fazla oldu herhalde. Oo, bayağı fazla oldu hatta. Olmazsa su ve tutkal ekleyeceğiz. Arkadaşlar çok şirin bir rengi var. Şu anda kameradan şey gibi gözüküyor, böyle beyaz gibi. Ama çok tatlı bir rengi var. Şöyle arkada hep boyaları kaldı. Oo, hep altta kalmış gibi boyaları. Çok güzel. Arkadaşlar böyle karıştırması, böyle bakması bile çok eğlendirici. Çok az daha su eklemek istiyorum ben. Arkadaşlar çok şirin oldu. Kırmızı olmadı, pembe renk oldu. Burada tıraş köpüğü kalmış. Şunu çekelim. Biz buna boraks eklemeden hemen katılaştı herhalde arkadaşlar. Ben bunu bir güzel karıştırıp ondan sonra geleyim bence. Çünkü video çok uzayacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Böyle çok şirin oldu mama rengi. Dibinde bir sürü tutkal var arkadaşlar. Neyse, biz her yere batırdık. Biz şimdiden boraks suyumuzu ekleyelim. Oo, hemen katılaştı. Bu kadar hızlı katılaşacağını beklemiyordum. Şöyle. Şu anda tabak böyle yani ağlıyor arkadaşlar. Çok fazla batık. Ellerim de batık böyle. Şuraya bakar mısınız?
pofuduk oldu arkadaşlar. Biraz daha ekleyeceğim. Çok eklersem fazla katılaşmasın. Yeter. Arkadaşlar biz yani bu tutkalı kırtasiyelerde bulabileceğinizi söylemiş miydim? Hatırlamıyorum. Eğer söylemediysem şimdi söyledim. Ben elimle karıştıracaktım, vazgeçtim. Biraz daha kaşıkla karıştıracağım da çıkmıyor. Evet. Ama arkadaşlar kaşıkla da olmuyor artık. O yüzden elimle karıştıracağım. Sadece dönüyor kaşık. Şu anda çok garip bir şey oldu. Çok pofuduk oldu arkadaşlar. Pek açılacağını sanmıyorum ama. Oo. İlk yaptığım sarı slime'dan daha güzel oldu arkadaşlar bu bence. Çok pofuduk oldu. Ben bu kadar pofuduk olacağını beklemiyordum. Bir de arkadaşlar böyle nasıl diyeyim çok yumuşak. Önceki fail olmuştu. Ben bunu iyice karıştırıp geleyim en iyisi. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu slime'ımı yaptım. Çok fazla şey eklediğim için, tıraş köpüğü eklediğim için fazla pofuduk oldu. Açılmıyor yani. Bunu çekelim. Şunları hep çekelim. Evet. Ve sonra slime'ımızı oynayalım. Ben bu kamerayı yakınlaştırıp geleceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani böyle masayla çektim. Ama masa çok pis olduğu için yani pis demeyeyim de hep su döküldü. O yüzden silelim. Yeterli. Evet. Şimdi bunu oynayalım. Bence sağırdan daha güzel oldu arkadaşlar. Bu çok fazla pofuduk oldu. Çok açılmıyor ama. Oo patlıyor bitmiyor. Açılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda rengi çok tatlı. Kamerada çok açık ve beyaz gözüküyor herhalde. Evet çok açık gözüküyor. Ama çok güzel yani. Çok pembe yani. Kırmızı olmadı. Tıraş köpüğü rengini açtı bunun. Arkadaşlar açılıyor ama böyle bırakınca akmıyor yani. Yani böyle çekmemiz gerekiyor. Olmadı. Akacak mı? Akar herhalde. Kopuyor. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bakın şimdi. Harika. Çok güzel bir renk oldu arkadaşlar. Çok rengini çok fazla beğendim ben. Şu anda kadrajdan çok fena çıkıyorum. Bu çok kelimesi de bugün bana musallat oldu herhalde. Bayağı güzel ya. Ben bunu çok sevdim. Arkadaşlar yırtılıyor çok fazla zorlarsak slime'ı. Arkadaşlar ortasından yırttım şu anda. Çok güzel. Neyse arkadaşlar biz bu videomuzu burada sonlandıralım bence. Umarım bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyse beğenmedim butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.